Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Faroroji, saya mahasiswa Universitas Nasional. Saya mengambil profesi. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Ya, atas nama Bapak siapa? Tuan Endi. Tuan Endi. Nama Ya. saya Endi, Pak. Ya. Gimana, masih sesak? Ya, masih. Baiklah, nanti saya akan mengajarkan batuk efektif ya Pak ya, supaya Ya. Bapak mengeluarkan sekretnya ya. Terima kasih, Pak. Begitu saya ke mencuci tangan sebentar ya. Ya, begitu kita memasang memakai sarung tangan ya. Bapaknya boleh duduk, bisa? Bantuin saya, Pak. Sebentar ya. Ya. Boleh Pak? Saya bantu ya. Ya Allah Akbar. Oke, dulu kita sediain ya. Ya. Ya, sini ya. Buka aja maskernya. Iya. Ini alatnya ya. Oke. Ya. Cara batuk efektif itu Pak ya, tarik nafas dalam Bapaknya selama 3 kali, yang 3 kali dibatukin Pak ya. Oke, ikutin instruksi saya ya. Ya, Pak. Baiklah. Langsung aja Pak, tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Ya, kita langsung batukin. Nah. Oke. Nah, tutup ya. Gimana Pak, rasanya udah lega? Lega, Pak. Alhamdulillah, Pak, lega ya. Kita rupanya akan tidur dulu ya. Iya, Pak. Tiduran lagi. Ya Allah Akbar. Ya, mohon maaf bila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.